السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وسلم تسليما كثيرا. اليوم راح نشوفوا مع بعض لي بوين دو لونغ. نبداو بالفوكابولير وراح نشوفوا الدرس اللي هو لا ريفورمولاسيون بار c'est-à-dire ou et autrement dit. يعني هنا لا ريفورمولاسيون هي إعادة الصياغة عندنا يا إما بسيتادير كما بالعربي نقولوا أي، ولا اوترومون دي بطريقة أخرى، ولا بقول آخر. دونك هنا هادو نستعملوهم باش نشرحوا يعني نغيروا كلمات ونشرحوا، ولكن البداية تكون بسيتادير ولا اوترومون دي. Alors نقراو التكست مع بعض. J'observe le texte. Qu'est-ce qu'un appareil numérique? آلة رقمية. Alors les ordinateurs, les appareils photo numériques, les lecteurs MP3, sont des machines qui traitent et stockent les signaux électriques. هما مجرد آلة يعني تحمل ولا تستوكي، يعني تعمر في مكان ما إشارات إلكتريك كهربائية en tant que données على أساس معطيات. C'est-à-dire, regardez là, c'est-à-dire أي معلومات des informations numérisées، معلومات مرقمة. Numérique signifie que les signaux، هذه كلمة numérique رقمية تعني أن الإشارات الكهربائية هما 1 ولا 0. Autrement dit، بقول آخر، marche يعني السريان أو التوقف، أو مفتوح ومغلق. Il constitue un code، هما كي نقولوا كود شفرة ولا فوالا شفرة. دونك هنا باش تشوفوا un code qui transmet toutes sortes de renseignements. هي شفرة اللي توصل toutes sortes أي نوع من المعلومات. إن شاء الله تكونوا فهمتوا هذا النص. نروحوا دوك نشوفوا الأسئلة. إذا j'analyse le texte. Choisis la bonne réponse. Un appareil numérique est une machine qui stocke les marchandises, les données ou les vêtements. Donc elle stocke les données، المعلومات أو المعطيات. Lorsque l'appareil est fermé ou à l'arrêt، يعني كي يكون مغلق ولا voilà à l'arrêt أو متوقف. Le signal électrique est-ce que c'est 0 ولا 1 ولا 2؟ من المفروض يكون 0. Lorsque l'appareil est ouvert كي يكون مفتوح ou en marche، le signal électrique est 0 ولا 1 ولا C؟ من المفروض يكون B 1. صحيح يكون 1. D'après le texte، quelle est l'expression qui a le même sens que 1 ou 0؟ Donc بالنسبة ل 1 عندنا يا إما نقولوا marche ولا ouvert. C'est bon؟ بالنسبة لل 1. بالنسبة لل 0 نقولوا fermé ولا à l'arrêt. هذه هي. Donc 1 عندنا marche ouvert و 0 fermé arrêt. خلاص. دونك هنا نعطيكم نفهموكم الحوصله من هذه ان autrement dit et c'est-à-dire هادو كلمات، هاد العبارات sont des expressions qui permettent de dire autrement، reformuler un mot ou une expression. نستعملوه باش نزيدو نشرحو بطريقه اخرى ونغيروا الكلمات. طبعا elles permettent également de repérer une définition. وكذلك كي نشوفوا c'est-à-dire ولا autrement dit رانا متاكدين بلي راه يتكلم على تعريف ولا شرح في النص. صحيح. الوغ شوفوا هنايا عطاونا مثال. هنايا نقول لكم المثال اللي عطاوه لنا. قال لك l'appareil photographique numérique est un appareil photographique qui recueille la lumière. هو آلة اللي كي نقولوا تحصل على الضوء sur un capteur photographique électronique.
سيعطونا هنا une définition. Autrement dit, بطريقة أخرى هو c'est un appareil qui ne contient pas de pellicule photographique. Donc هنا هذه définition. Autrement dit عطتنا définition أخرى تاع l'appareil photographique. نمر الآن لحل التمارين. إذا هنا نمروا للتمرين صفحة 83. Relie les éléments de la colonne A à ceux de la colonne B. لازم ديروا حاجة قبل ما تبقوا تربطوا. قراو كل définition كل تعريف قراوه وقراو منا التعريف الثاني. دونك نبداو. Aujourd'hui certaines montres sont connectées. يعني بعض الساعات راها فيها كونيكسيون فيها الانترنت كما نقولوا. Les ampoules électriques نتكلموا هنا على المصابيح transforment l'énergie électrique en énergie lumineuse. Ça y est. Au Japon certaines tâches ménagères sont réalisées par des robots. يعني الأشغال تاع البيت راها تنجز من طرف الروبوتات. Les billets d'avion sont plus chers durant la saison estivale. يعني البيي تاع الأسفار راهم يكونوا غاليين في وقت استيفال يعني في وقت العطلة. دونك منا تعرفوا شنو هي. Le réseau informatique mondial. Le téléphone cellulaire. خلوي كما نقولوا. Le prix des téléviseurs LED ou plasma. Dans le futur, les voitures seront autonomes. يعني السيارات ستكون كي نقولوا تتحكم في نفسها. نروحوا للزاوجة هنا نشوفوا باش نربطوا. C'est-à-dire qu'elle transforme l'électricité en lumière. يعني تحول الكهرباء إلى ضوء. على ما رانا نتكلموا هنا بكل بساطة رانا نتكلموا على لي زامبول. دونك هنا ها هي تاعها. دونك هذه مع هذه. دونك الثانية مع الأولى. سي بون. شوفوا مليح تبعوني باش تفهموا. زوجة. Autrement dit, les machines qui préparent le petit déjeuner et font le ménage. هنا نتكلموا على لي روبو اللي يديروا الأشغال في البيت. نحوسوا وين تكلمنا قلنا dans le non ماشي هذه. Donc au Japon certaines tâches ménagères sont réalisées par des robots. Donc autrement dit ها هي. donc ها هي. donc الثالثة مع الثانية. donc au Japon certaines tâches ménagères sont réalisées par des robots. Autrement dit, des machines qui préparent le petit déjeuner et font le ménage. C'est bon. نروحوا نكملوا. Les billets d'avion sont plus chers durant la saison estivale. يكونوا في وقت العطل يكونوا يعني غاليين بزاف. Donc وراها c'est-à-dire en été. Voilà. C'est bon. Le réseau informatique mondial شهوة c'est-à-dire هنا راه Internet est de plus en plus utilisé. راه مستعمل كثر. Le téléphone cellulaire شهوة le téléphone cellulaire نحوسو بقات لنا c'est-à-dire qu'elle permet de recevoir des emails. non. donc هنا نتكلموا على لي مونطر. ها هما الأول راه مع الرابح. علاش؟ باسكو شوفوا aujourd'hui certaines montres sont connectées, c'est-à-dire qu'elles permettent à leurs propriétaires de recevoir des emails et de surfer sur internet. يعني نستعمل الانترنت بالساعة تاعي. خلاص. لو تليفون سيلولار بقى لنا alors بقات لنا ها هو هنا. autrement dit le portable est indispensable. ها هي. ou le prix des téléviseurs LED ou plasma à prix bas, c'est-à-dire les écrans plats. هنا عندها علاقة مع التلفاز. و dans le futur autrement dit son conducteur يولوا يتحكموا في نفوسهم إذا بدون سائق. هنا نشوفوا باش تشوفوا مليح. دوك نحاول باش نكتب لكم من هادو الأ والبي. صايي كي شغل هادي مع من دوك نكتبها لكم في ورقة. إذا عندنا واحد من الأ مع 4 1 مع 4. حاولوا باش تكتبوهم. 2 مع 1 3 مع 2 4 مع 3 5 مع 6 6 مع 8 7 avec 5 et 8 avec 7.
دونك هادو هما في التمرين. Alors, construis les 4 phrases personnelles en utilisant, c'est-à-dire et autrement dit. راح نديرهم مع بعض. إذا هنا نعطو قالوا لنا 4 exemples. راح نعطو 2 exemples avec autrement dit ou 2 exemples avec c'est-à-dire. Alors, dans ce que tu fais ou tu feras, يعني اللي راح ديره ولا اللي راح ديره في المستقبل vise la perfection. نكونوا كما نقولوا حنا الكمال، يعني حاجة تكون عمل مميز ممتاز. autrement dit la gloire أي النجاح. إذا هنا كي تخدم العمل تاعك بالنية الصادقة وبكل احترافية راك تحوس c'est-à-dire autrement dit la gloire. Deuxième phrase, il faut remplacer le temps par la mémoire et le souvenir. نبدلوا الوقت بالذاكرة والذكريات. autrement dit le temps n'existe pas parce que كي نبقوا نتفكروا الوقت يحبس. donc بالنسبة c'est-à-dire mon père est encore un papa. أبي مازال بابا تاعي. علاش؟ c'est-à-dire il me protège. راه دائما يحميني. alors vivre c'est vieillir. لما نعيش واحد يشيب. c'est-à-dire changer. c'est-à-dire يتغير. إذا هذا هو بالنسبة دونك هنا عطاونا آخر حاجة عطاوها لنا. قالوا لنا retrouve dans la deuxième ligne du texte le mot qui renvoie à la définition suivante. Faire des réserves de quelque chose. Utilise le mot trouver dans une phrase personnelle. Alors faire des réserves de quelque chose. donc نحوسوا على نديروا جملة ونكتبوها. donc هنايا retrouve dans la deuxiيème ligne du texte le mot qui renvoie à la définition. يعني عنده نفس التعريف نتاع faire des réserves de quelque chose. شنو هما faire des réserves de quelque chose؟ نشوفوا هنا النص. هو هنا النص ونروحوا للجملة الثانية. دونك هو راه الكلمة اللي عندها نفس المعنى تاع faire des réserves. لي زوردي هنا هو ستوك، يستوكي. هو faire des réserves يعني يحمل، يدير des réserves. دونك ستوكي نقول faire des réserves ولا stock. c'est bon. نقولوا le marchand par exemple ولا أسهل. donc le marchand stocke sa marchandise. donc le marchand stocke ça يدكس كيما نقولوا sa marchandise. donc هذه هي بالنسبة لهذا الدرس نتاع الفوكابولير اللي هي لا reformulation، استعمال c'est-à-dire ولا autrement dit. donc ان شاء الله نتلاقوا في الدرس المقبل. تهلاو في روحكم والسلام عليكم.